nhớ đầu xong ở xía xa của tụi tôi chơi thế tụi nhau cơ là một vua tây lúc chế chế chơi hay tiề cơ ở nền chỉ lầu là muốn nâng cơ nhỏ cho khó cũng mò mò của chị của họ lử lở của tụi chị của lợi sư nông nghề là non đầu nhớ nhớ xía ý xí một bữa hồng mỡ ý dầu chị ở nền đầu ở nền chỉ lầu thế thì xong ra là muốn cho tụi nhau nhỏ tụi tôi nhá đợi nó mà gỡ nhọ khó mỗi ít tụi mình nhọ sư tụi mình xài ta tạo cho lúc một lối xuống rất dơ hay lù chỉ nhớ cho họ lúc chế sẽ họ một lối chà bự lúc chế nó do cho chế khăn chế ít sang sư chế sẽ sổ nó là mua bế chà nhớ cho họ cắt đầu là sẽ cắt basement mỗi ít chà bự thế ít chà nhọ ư hạt tiền ư lầu lở bự chỉ tàu phân sở là phòng dần dò chả ép lia ở tụi mình nhọ chỉ tàu trong bự cho họ gỡ họ lử thia chế sẽ xa ไอ้เจ้าอือละมุปือเนี่ยเราชาวกัดเดาตั้งสิตุญาชิคังตุญาเตียเช้าวันลีข้าวเรามุเนี่ยโอเคเนาะเจ้าตื้อย้อนจนชายจับมอมมองแกงชิชายจิตเตาไอ้ทะเลละมุโยลุเจดาดาก็เชิดกะจิละมุเนี่ยเราสร้างชาเสาหนอก็อือเจ้าลีละมุปือเราอีฉันเตอไอ้เช้าวันเนี่ยเรากัดเดามุเนี่ยเราหอย้อนจิมอมจิมองแกงเนี่ยจะไอ้เปลี่ยนช่างตาหมอกัวจิสินังกัวเชิดกัวเราเราชาเสาหนอละมุเทียได้หอจิหอป้องใจทนเตอหายย้อนยั่วท่อนหอตรงนี้ฮันนี่นอเอื้อเนี่ยซีกูจงเชียกเทียวเจ้าวตัวตู้เจอหมุนเทียนเดี๋ยวเต้าตรงนี้ละหมูเห่าเนี่ยเห่าซีตัวนั่งเจอซาอย่าลีเอื้อเนี่ยซีที่ลีละหมูปุ๋ยชาโดนช่างชาเฉาหนอชาวเฉาโดนย้อนเตอร์หอเนี่ยต่อหอกัดดอกเจกุนใจที่ยังของเจ้าหมูจ่อเพื่อไปลูกเจียเนี่ยต่อช้างดอกยงเราเชียกจิตโตลูกเจนออากูจีดาด้าลูกตือถ้าชีกูหอจีเจอเจอต้าต่อยลงมอีเอเกอร์เจลุกใจอวเนี่ยนอนรอชิเชียก็มุดเสียรอกูจริงกังชิเชียจริงเตาทอลินต่อเราโมกูหอมมือคอยัวก็ยังมุดเข่าดอกกูวัดเต้หัดเตียมมัวมอยก็มุนจีก้าวจีเตาหมุดพอลินต่อเทียเชื่อเต็มมอหอบปูยอเปิบปล้อมินจีมินจีไอ้ก็เตาจงย่อเจลินอเราโมย่อตอนต่อโลกูตุ้งจีเทียตุ้งตุ้งเกอกูเข่าต่อยคอดอกปุ้นดัดเจกูว่าเก่งก่อนนักจีเตาดอกกูมัวเต้ลูกเจนนอมากัจิโตนี่ยตีมุตโตคีโยกงจงเลยแล้วจิโตมดเซียนตงจิโตว่าจิโตได้เนอะเจ้าหนอเจียนยอเกี้ยโดนตัวเจียกอาวอแล้วมดซอตุลากาละมดซองกอเจ้ามือลูกเจนตงลูกเจนตงนำมายังยอดจะหอบไปขออาชาหอบนอยไปลูกแล้วมดตัวเชื่อลูกเจี๋ยเราไปอยู่ยอดไปเจี๋ยลูกเนี่ยก็กู้ตื้อก็เข้าล้าเลยจอนตงว่าแล้วมดหวานยอดจะจูเจี๋ยเจี๋ยมดตัวปัวตื้อป้องหล่อเนี่ยคงจะคงชูลูกเจนตงตัวนอมาโม่เปียถามมินจีก็เฉลยว่าจังโม่ปอเนอะหนูจีฮะจะเจอว่าแล้วโม่ว่าเจอเกี่ยวกับเขาเอาแล้วท้อตัวลูกยกคอเราชี้คอเชิดดาฟอเจ้าลูกเจเจอเจแล้วจะโม่ป้อเจสิมันละโม่ไทยวันจ่าโตมาแล้วโม่ลูกเจเจอตัวช้าเฉลยนอซื้อเจตัวก้องการหมดตัวลูกเจนตงก็ใช่หรือโม่ยกคอคงเจอจงลิ้นยกกันเลยยกตัวช้าเขาเลยเป็ดจะเหนื่อยจิตตู้เราโม่ย้อนนอมาถอนจอสู้เธอกูจีโม่เกจงชัยจีปอได้จีเจอจ้าตัวละมุนยอดตอมอลีปล้อชิลุลีขออาวกุตุจีเทียตุตุงเกอเคิร์ดกุวัตเต้เตยโยโจดอกุจอละมุนดอปอกือตุจอตัวจัววอเจียนยอดตัวเกอริเทียมอิตากีกุตุจีอินโตโตตุตุตุญะเลยเชิญจอตัวมูฮอลือเจชัวกุเทตุมินชายยอดดอหอเจจะซาเตียฉันตุกุกุลุนเจนตุชอเจเจือเชิญจอละมุนทอนจอทัวจุจัวโตกอดถาวนู่นดับเหล่าโชกู้ตัวเหล่าเจตัวเตียที่ต่อมุญยอดเขาเจเจก้าเตียเจหยกเขาย่อยมงเป๊กเจ้าจัวมงเตอร์ซื้อตุ้มินใส่ตึกตึกตัวลงโดดจงเหล่าเนอะมันยอดโดนดักอาชีโตจีเดจีเจนดักเขาเชื่อกูว่าเต้นอย่าเกอมุญยอดโตอีคอนเนียเชื่อว่าชีเราชีอีเจ้าเวียเวียเจอเจอเจ้าละมุจอตั้งโดตุ้มินหยกย่อยกูชอบตึกมุญโดดจงถาวตุ้มินหยกปอดทางอยู่ตึกเปล่าซื้อเจนี่ยังเลอะลีอยู่กะจะซาตัวหมูชีดงดักเขาเชื่อว่าชินจ้ายอลีตากินเตอเตอตัวหมูเจนึ่งย่าได้ละมุนดงดักเขาเชื่อว่าชีหากูเจลีละมุนทองกับเราดงดักเขาคอเต้ละมุนทวนจ้าเจ้าเชียนจ้าเหย่าเฮาเน่ทวนติดจดไต่ป่าเจ้าเลยว่าจะจะเจลีนอชัวล้วนสีขี้ยอลียังมอบไปตุ่มเหย่าตัวเหย่าว่าเก๋ว่าชีหล่อหล่อเจ๋จงเชียนล้วนความพอได้แต่ชีเขาล้วนตัวลุ่นเนี่ยชวนสีขี้ยอลีเด้เหย่าเหย่ากูต้องจินยากาสาระจิเลาะท่องสิหนอเกลินเต๋อเจจ่าเราหล่อมุสานยิ่งหลังหาเตียจะเอฟเลียหลับเมื่อมีหนูมีการเคลียร์ตรงก้าหล่อตรงดันนอกูสาจู่จู่ตันทออ้อยยาอวยจ่าด้วยชิ้นมันหนึ่งบอกตัวมินใจโจอินหลังโดเปียกคอยเทวชีหนูลูกเวียหนูเจ้าตีดอกออกต้องหมกปวดดอกกูหอตีซุนเดียหมกปวดดอกเปียกลูกเจเลอะหนอเนอะกูเจอจ่าหล่อชั่วหุ่นหาเตียมินเจอก็ว่าได้เชียวหนูตีหล่อมุนจินเจ้ากูตาเจ้าหายลุลี
tụi mình giải nó mang dâu dân lên lia cực khăn hài lúa ta xì xéo dâu ô lê chả nó chỉ tê cụ nữ tiên lòng xuân thế các mũi dâu lê khó bà ta nữ dâu lợ nhỏ hồ nhẹ chả cụ xíu chỉ khăn lô cụ chọp lúa lâu nha đại là một dâu đâu bẹt nọ cụ hạt đồ nửa tê à mình giờ câu đá chỉ ô chả bò hù có chỉ tê bò nọ nữ cha lo hồ là một sách cụ tan thọ ít lìa chê nữ giờ hạt tê à bò cụ tụ phong như thôn đó cụ bò xì xưa cú tì do xả lăng tạ xin tờ thông bờ ý gì tứ chỉ bỏ môn năng đi ná giờ tìm mấy nhổ tôn thôn ngoài chi mà vô khía chỉ chẳng bộ lên tờ trọc á mù cú bông xuyên thà bông xuyên mà chỉ hòn chai tê ở dù lúc họ môn chỉ bỏ là chỉ bé tiệt đáp bông dông nữa nè tứ chỉ nhổ cá xả cho xa tờ ó giờ chơi lì là một xa tiệt á trái ple là môn năng phèn ga tao là một đồ hậu nòi do là quá phèn đồ ưa nè tu chỉ đang nhảy lâu cũng mà bỏ đã tê chỉ lì bỏ chơi cá liệt chỉ nè mù khờ cho tụi mình xài ưng ga kia đặc cách là một trò sao chế nó mất tay khó trông ta khó trông chùa cờ liệt khó khó trầu lòng mất chọn tao khó chạy bể chán nhau nó cho ti xì ta chế ưa mình nhẹ tu lòng nhau trò chế chia tứ tóm lòng hạt tiền xe bố môn nâng là một khó khó trông nhò chữ yên chỉ tưởng đồ giống đi lỡ nữa tứ ta xù kia họ chỉ nó lưng tư tô một khó khó trông khó chạy cũng mạnh đi là một thiê xù ưng nó nôn đó chế ông mình bọn xài ngọ hậu chế ý nụ yên chỉ tao lua tờ nội dung tư do chi mong tờ trâu mong ya chồng tu của tụt gì thế tu nhá lờ mà lên lớn hấu lực lo chế rõ giờ cụ chỉ tao mất thạc hay đồ tu thế nha ta chỉ cũng mất thạc hay đồ của tụt gì chế của tụt gì hay đồ của tia ya lên đó nó gọi sao cho mình nhộn môn nội dung chú ở lần lịch sư cụ nên mua món chùa tôi chỉ mua giờ trái mì ple là món đường phe tôi lấy trả đồ ư chứ món đường bỏ chứ món đường bát tàu tế chỉ cho chị uống mua uống nọ sư uống tàu lấy trả yo lì yên nọ chỉ ta giờ thì chỉ kia thằng đầu là mù có thể là chỉ cho của tổ sáng giữ tận đầu dòng yan đuôn nu nho trò hồ chế y nu y nu là mù hấu lửa lọt cho là ba món no của mặt tờ mua tế chế mới do là tớ lọt chế bên nào mò ta yếu lúa trồng đu xia mông tự mình gì lợ lúc chơi nào mà yếu chân đu sò lúa chỉ tờ lòng mông chế xia mông dị mông chờ nhọc hoa trầu rùa sư cú chợ tờ tớ mù dư rau chợ đèn đỏ chua phân dư tả rọ giải ô lê chà chỉ lên nó kiko nó độ cồn đó cổ ô ca trong lên nhầm nhựa dầu khía chuột cảnh cũng một tổ đề tổ kia tì sẵn gì là ô lê chà chỉ bỏ ít tu nâng nhóc họ tư lì nhớ tổ sao hậu chế lỡ tư tổ tăng cha po chi là lù tì lòng đó ca là một dư của cho rau dư để lòng tư yếu lột thong của bà tê sợ nó kinh khăn là nó cho họ lúc chén tông tua. Ôi lì hài ó, lúc chén tông nó mà có khâu lá lợi chế nhang ở chú quá đá chì lì. Cú mua tên nhu khổng ua tê cho lâu lô, là một trò tê chì cho một trò bơ bê lưu đồ xa hậu. Chế chung lì mô lưng tư nhu đồ xa hậu cho, giữ mô cổ tê khổng chơ bỏ chê đoán kinh khả. Cú mô chỉ thiết ý chế chỉ cho tô lưu lẫn ta lại, mô tù cái đê tùa kia cho phùa kia, kê chế chăng là một trò xa hậu chế. Lo hai của tụt gì thì có tận được của một sai xe đã chỉ nhớ trò lũ trên đồng. Của tụt gì thế thì tự lực được át tôi một sai tự tăng chi là lũ rồi xa hồ. Sai do nó ô, ô lì chà của cho lò một ý rồi trong lũ tỷ cổ chế nà. Chỉ lì vào ta, họ của cho mình nhỏ tay dài của ô dư dâu ô dư của cho. Một dấu bờ bể lũ ít khó đủ ít chế cổ chế. Của tiên lòng lần chia của tụt gì thế hai đầu thì thâu. Và chả giới ta bỏ lên nó nà. Và ta sẽ quyết nón đó lo cường cầu lên lại. Cụ tụt gì là một mối tên nhau khổng sâu chua chua sâu yếc họ đầu đầu yếc họ hạt tiền xếp bùi hờ trái bùi hờ môn nà bò mua cho nền scan ca tàu là mông gỗ đầu hậu sâu yếc họ đầu đầu yếc họ ta chỉ bỏ mua đã chỉ đi thea chỉ được giờ hai đầu cụ tiền tới chọn chơi nà xưa chỉ yêu nút toán tay nồi là một sò chua hậu lử mà lý cho cơ một yua cho chua trâu nà chắc là một cho đôi tay chơi cậu chế chơi hai lần tới ta mua cho nền lâu tay khổng đầu khờ chia tiền ước chỉ lý tự cho cá là một đôi bể chế nó lử là một nho đại đệ ta trở chân về chiều bờ ga là một trò học giả cô mà liệu tư dòng một bì ít khó cho dù đồ nướng lâu trò khó tiề bắt ta mà cô chỉ li hồ man thu mát tê còn đâu cô tự tông một sai trong đầu trên tông sư chỉ tàu thả thì cô nò cho nên chua lua khía rồi rồi lên tờ tàu cô cá nó mò bìa ta đâu cô tổ gì chè nếu cô trẻ đã trên tàu thế nếu hãy ở nhau lo đâu cô hạt tiề gọi son chài lúc này trên tông tờ khóc khóc la lở tới chỗ giống một nà tên tờ bò rồi giống một chiếc cùng ga tàu một trò xã hội ở chỗ tu chỉ là tự là một thiên no là một hò cho nên lâu thế thì vào sư
sợ hai linh nó cho chê linh tờ. Chị ô, nhó lò mù xí hợp thấu lậu dư dù. Nhó kia trộp bể lúc chế lo bếp bư nhó mà họ chỉ nó đã chì lì khía. Ta chỉ phân tố một nó nhó trong đá lúc chế tổng sư nó nữa. Giờ kia lúc chay ồ, cụ cho râu là mò mò. Chúa xìa thìa cho bó cử ta tỏ em mì nhỏ. Chị ba, ồ chà, chú lì phân một ý tù chìa là ý tù nành. Lò mô cụ tể râu thọ bó chê bơ bể lù. Cho tư giờ thì lúc bó cử lo rò, chế mốt đà kia luôn chỉ lưỡng đà. Họ cho lúc bó cử chả mấy mê, ai thức chỉ tàu ồn chúa, nó chế họ chìa nhó. Thảo nò, cô tụt giữ tàu phong xìa. Thế lì mô lợi mình chỉ xa anh tàu đông đạc á chí tàu, hả tìa nhẹ nhó nhẹ chờ. Giờ chơi chay hàng khi yếu nò yếu hầu, nó là ồ tư dòng lò mua. Mua chi là khó yếu nò sư, chỉ cho là mua tế con tế lòng nò thọ bó chê vào đâu đi, hả chí mô cá hầu. Sau một lần tu họ mua đại à, và chính nhân dân lần tu đại à do trâu chỉ, thì chỉ tiếp theo do là một chiếc chỉ cho tôi nâng tu xa nâng chính gia chính dân mua cho xem từ lớn tuần tuổi lịch ta, cô giờ tiền nó lủng lủng hài tọt ăn từ lò mổ tê rau tê bó cử của cho nhau tủ dèn, chỉ bỏ mất thọ uống rượu uống gì thì giả tạt đầu lò, chỉ tất cả xe rau lò hay tiền xe xuất ra giả chỉ do dùng rượu rượu sư. Ủa lý chà nhỏ nhỏ là một mô ít mỏ, mòn tờ bế tư chỉ tự một đội rộng. Nó mò ta là một nhỏ chạy cho chanh dạy chơi bư rợ rợ lấy. Tụi mình xài xanh giữ chỉ cả một bư lý lô. Thôi khó nữ nhỏ cho mình nhỏ lo lo câu la, chỉ nữ dân mỹ đầy bảo nữ sự sứ. Hẳn thế ý tụi mình át trong mà, là sự mình át đài. Ủa lần trợ trư cho hồ, mình cả chỉ là tiền tụi thay đi bè, nó nè. Tụi mình xài xăng giữ nào mà, ôn đây yếu một bư, yếu chủ tàu nữ đầy bà thế yếu chủ tàu tụi mình át trong mà, thế bư tàu châu rõ. Chị ô, mòn tổng thịa chị tổng tổng mẹ át trọng mà, tổng mẹ át đại đi lô. Điên thịa, tê mẹ cá chá cá chẳng cá sâu phá sâu ta yên chị bỏ. Ngà mô tổ hô cá đầu, lòn thịa chị tàu lì thịa. Cô, mô đá chín dìa lò chị tàu lên ta, cô yên cô sư. Con tế lòng giòn đâu nửa xa thông lở. Thế lì ô ý xìa châu rò, bò đại bạ bử. Ta kỳ can đu, sơn dân dò, cô tổng mô tổ xa đổ rộng. Ô, ô lì chà, nô tù mì át đài tờ, lò mù rổ tít tù nè, cái nâng chùa đu ta, chế mù rằng đồn đảo lúc hóa trông, lúc trên tông lô. Tù mì át đài nó mà hiểu tụng đất đớ ổ, chế cho mù ổ cái nâng chùa đu kia, rồi lì hiểu một lần à cho nè ăn con có nà. Thôi cú bỏ thằng của tôi chẳng kỹ phá gó, xa tì ổ chà mùi tù nè chở tham bổ rổ đồn đà, rồi họ đu kia lợi sư, mà ổ tư rồng xe mù rì rê nò, do tù mì át đài. Cô chỉ tàu lùa chỉ của thân này có, nha, đại đặc là một trò xa hồ nò, hù tu thế nhá người tôi sai. Cô tôi mua đi dẫn xa đồ, đi đặc ăn dẫn đồ xa đồ nò. Mua xa mùa xa lò chỉ nhá thế liền tìa, do cơ là mà, tôi nói cho mấy ngôn giờ tôi mới á đài. Ê nà mò, bây tư muốn nò mò ý, nó tọp hò tôi chỉ nhớ chế nè. Ô chà, tôi mới á đài hò tôi nhớ đồ xa đồ nò, cây nâng tà mà. Nà mò mà nhớ nút xa văn sầu, bây chỉ nhớ chế đi nhá hành tờ lở tìa, một cổng cho cứ tì nò mò đồ tọp hò lở. Thậu nó, tôi chọn cho tôi thấy nhanh gửi nhưng một số kỳ chán kiến chai lửa thế nè. Tôi thấy là chàng đại đặc áp một đồ hồ chế, ngài kia tôi luôn là nạ đu lò. Tôi muốn thì kia khiến dâu khó bỏ thẳng đồ thông khi nha. Sau đó, ngài đặc áp là một số đồ hồ chế, chế nó chảy ta, nhá thế là trong mình xài tìa mẹ á đầy bớ lỡ. Nú nó, ư dọa chơi nụ dỗ đi thu chia. Thậu tôi mình nhọn nó lên tờ cho dấu chia là một trẻ khó trấu rõ ràng. Chị cụ thiên nhà ư, nó cho tụi mình xài với thế này tôi một cá kia là xưa tôi một ta là. Cho tụi mình nhỏ tôi muốn yên thiên tế trở thế nó, với cả một thầu ô khỏi chờ địa. Mà lên thế tao tụi nữ nhịa chị cho lọ cho nữ cô chính dọn thế tụi cô. Chị ô, tỏ can tới lò mù, ô lê chà, nhớ đồ sáng đồ rộng, phải mua tê sự sáng giật dơ, chữ xì. Mua tê nhộ cũng mua tê của nó, nó thật khi đó tôi thấy nhà người ta. Chỉ là cho lùa là cụ dân dây thiê là một chơi phân theo computer. Hả tiếng mươi cho chế có cụ lên tờ mà muốn muộn đa nó nơ. Cho khó y, tới đọc tù chứ nó nhìn nhẹ nó tua lở, nó chạy gió tới lúc chế. Khó o mà tới đọc chế nhờ môn hàng xin đầu sĩ tua tua là sĩ đại tua nhất cho họ. Chỉ tốn chú tù bli phân chỉ cả tờ lúc chế lò mù. Tỏ ca tu thế nhang gờ một chơi phân bỏ lên nó, chế thế là tìa á, chỉ dịa xìa chỉ tàu lùa dấu như trên tờ, thế chỉ tà lê tư bia lở. Một trò chơi kia chơi đồn đá lò, và chỉ tối khó đá trì, chỉ có ý xếp một bó chơi lô. Giờ lì nhớ đồn nút xò chỉ có hô lử, cụ tụ gì thế tu ngờ ôm mệt gì tu, thế lì một trò chua ta.
hầu kia cho nên tông đỡ một bó chết đế đế cho tỏ cho chơi vò lỡ lỡ u lỡ nọ nhớ đế đế cho bó tịn tu rõ chế tỏ can đỡ lo mù cung chia tứ tỏ chỉ mua đã chỉ chờ cha cũng chỉ nó một cái tròn chạy cũng mua quạt tê lo chỉ mua khó thế thế ý chế lỡ nọ nọ thằng muốn lên chế thua ta chế cũng cho khổng quạt tê xử lý cho lâu lô là một đôi tê chi tê nhờ thông và quạt yêu chỉ mua chơi trò mua chơi với bé lù cô tổ chức thế này mỗi vừa đùa tới lúc mình nhổ chế chia lúc nọ là hòa tiền lúc share nọ cho là một trò chơi đồ bể to dễ cho đồ luôn garage là chỉ lúc chế đồ chế họ chỉ cho một chơi đồ họ chơi cũ ở lúc trên đông nhau thổ u chế bây thế này mà được ăn nhau tụ dạng chỉ mua cái dòng chai chỉ mua cái thiết share mà cũng chẳng to tiền tới rồi ở lúc trên đông tới nếu muốn chụp lì tua phe nhau cho họ cũng do ít khói dòng ở chỉ do nhớ đầu lúc chế lo bên nhớ bên nọ do hạt tiền lạ là muốn mua họ đồ bên nọ mà cho bên buổi nhớ đầu lúc trên tờ nó nữa nên hú tại sự nọ tu thế nhà bên dân trưởng nhớ trong đồ nọ gờ tư hữu tỏ bên từ nhỏ tỏ ăn gì là thia tên mình tư mình nhỏ sau đời lò nhớ thiệt thành lo mò nhồng chỉ mua mò chỉ mua gang em nhớ lý của gia của hai giờ lúc nhỏ trên đồng đã các chi tàu mọt đa chỉ mất thả là một sầu lên nọ em ở chơi nằm đầu đầu lúc chi hờ